Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadullah wa nasta'inullah wa nastaghfirullah wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Bismillahi ma sya'allah la yasukul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya'allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa qala ta'ala subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inna rajab syahrullah wa sya'bana syahri wa ramadana syahru ummati. Allahumma barik lana fi rajabah wa sya'bana wa ballighna Ramadan. Amin ya mujibas sa'ilin. Amma ba'du. Hadratil kiram, para alim ulama warasatul anbiya, kong langkong salerana semulja pangasu lembaga pendidikan Islam Raudatul Ulum Kiai Zainur Rahman, juganan salerana semulja Kiai Saleh Mardian, sarengan saleran semulja Kiai Haji Abdul Razak, juga saleran semulja Kiai Haji Ahmad, juganan tak ketinggalan seteja para ustadz sareng ustadzah utama epon sebagai pengundang ingki kainto salerana semulja Ustadz Jamaluddin sarengan Pak Junid atau Ustadz Junid sareng seteja ustadz selain, juga kepala desa Sanadejeh salerana semulja Bapak Komaruddin sarengan aparat epon atau staf epon, juganan seteja pembantu seampun alaksanaaki kewajiban epon sampai semangkeng kainto terlaksana kalaban sukses. Juga seteja hadirin undangan kong langkong seteja wali murid wali santre, juga seteja santre laki atau bebini sarang seteja hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah, sebutin kaula ta'ala panghormati juga amul ja'aki. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'matillah. Dalam kesempatan waktu malam samangken beten kaula sareng para pancingan seteja ekasokanin sareng Gusti Allah bisa kipangki situng tempat semulja dalam rangka engki kadinto sepertama memperingati Isra Mi'raj Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terjuganan engki kadinto ISN kalaban haflah atau imtihan akhirut sana se elaksanaki saat hari semangkin kak dinto. Sesemoga
dalam badan apa pangcian kainto kenging ridha dari Allah Subhanahu wa taala ben kenging syafaat epon Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben samuke kalaban badan hafla ka dinto tetia asbab ngaolena ilmu potra-potri kaula sareng para cengengan stage kong langkong stage para rabu teti asbab ngaole de ka ilmu se barokah ben se bermanfaat ben samuke tetia asbab tambena katebelen iman kalaban Islam sampai akhir ajal beten kaulis teja tak pasit tak cabut roh beten kaulis teja sareng ajunan Allah engki kain tomon tak tele yakin nyata abek tak kalimatut thayyibah lafat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah amin Allahumma amin. Hadirin semuljakin Allah Subhanahu wa taala. Bulan 12 bulan. Dalam setahun beda 4 bulan semulja mungku Allah Subhanahu wa taala. Sekak dima buakin setelok kak dinto aruntut. Salah satun sardun wa wahidun fardun. Telok aruntut situng kain to apesa se aruntut engki kain to bulan Dzulhijjah bulan Dzulqa'dah bulan Dzulhijjah bulan Muharram se apesa engki kak dinto bulan Recep bulan samangken kak dinto sampai dari muljana bulan samangken atau bulan Recep kain to amal kabagusna ka bulan Gusti Allah etekel situng kabagusan etekel petong polo kabagusan mon bulan sebelum kak dinto situng kabagusan etekel sabolo tapi bulan Recep samangken kak dinto pas andi tekelan petong polo samoga sareng Gusti Allah kalakuan beten kaulah semulain dari belik sampai akhir ajal ku laku kak dinto amal bagus malar manter etare ma'a sareng Gusti Allah amin Allahumma amin. Se nomor 2 amal cuba kalakuan cuba beten kaulis teja malar manter esapor asareng Gusti Allah torjuganan iman ben Islam seampun eta menagi ede degulaban sampian seteja malar manter tak cabut sareng Gusti Allah waktu akhir ajal amin Allahumma amin. Hadirin semuljakin Allah Subhanahu wa taala bulan Recep samangken ampun akhir engki kak dinto samangken ampun tanggal 6 lekor laku malam kainto kalersan tanggal petolekor Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adebu inna fi rajabah lailatan ajrul amili fiha ka ajril mujahid fi sabilillah ala wahya lailatus sabi'i wal isrina minhu. Bulan Recep kainto beda situng malam seka dima orang seala ko ibadah de keajunan epon Gusti Allah tepak malam tanggal petolekor insyaallah leres laku malam kainto situng kabagusan bi Allah taala etekel padana ben perang dalam aning kiaki agamana Allah Subhanahu wa taala. Jadi kaulah sarang para pancingan seteja laku malam kainto usaha akin kaangkuin nambahin pangabek tidak keajunan epon Gusti Allah tempeng waktu selain karena ponapa tepaan esam betenena banyak orang doa de Gusti Allah panapa
debuna Allah subhanahu wa ta'ala ka malaikat epakon sareng Gusti Allah kaangkui nyare orang-orang pertama sepada minta sapora dek ka sengko maka bi sengko sapora Allah subhanahu wa ta'ala ngutus ka malaikat epakon keliling neng bumi na Allah ka into epakon sare orang sepada minta sapora dek Gusti Allah bi Allah bekal sapora. Nomor 2 orang seminta rezeki dek ka sengko maka bi sengko bekal parengen rezeki sebanyak sehalal seeridoin sareng Gusti Allah juganan orang senyoon salamet dari musibah belai seraja ben sekeni maka bi Allah subhanahu wa ta'ala bekal paringin salamet ni ka cak madura na salamet salana ipagemet mon la gemet insyaallah salamet. Para bustaja saya muliakin Allah subhanahu wa ta'ala makai malam tanggal 17 ni keyanjurakin bi ulama malam manika SN ibadah dek Allah paling sakoni setengah jam sakoni sakeje yang penting make sakoni. Nomor 2 esi ngapanika sunnataki sunnatakin puasa teka guncoma saare mungkin di bulan Rejab mulai dari tanggal situng labede saya laksanakin puasa tadi alhamdulillahirabbil alamin. Kautamaan orang puasa saare bulan Rejab atangnya caocaan samalam bulan Rejab Sanya masangi semalam can siki buru paling sakoni setengah jam otabe sholat isyaan berjamaah juga sobuna berjamaah panika ampun andi tekelan genjerna ibadah samalam mun pas samalam wirid malolo tauning mun sambian make seneku emik ni tak kuatan mun sama sambian padegi. Oh tina kor padet bedetong gelenya mana tapi bak nyoba boy guleban sampean ni bulan Rejab ka ento kalaban ai ibadah bekto malam juga nan ai puasa teka guncoma saare caretan seka ento para busteja polan biasan orang nikah manabi pas kereta aki kalaben kautamaanna ben buktena biasana kenceng sealaku isitong bekto beda sahabatnya mana sahabat Sauban kaintai kasarang Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mios pas tapangki sareng kuburan anyar saampun ada pak kasetin kuburan anyar kainto para rabus aja saya mulyakin Allah subhanahu wa ta'ala sekuburan anyar kainto Rasulullah pas ngadek cak matura na manceng setin kuburan anyar pas mular Rasulullah kalaben mular sangat pas pariksani ban sahabat Sauban lima bakaita ya Rasulullah karena ponapa ajunan Gusti Rasul makmular sekadintoh jarang mulai dimin ajunan mios asareng abdina belum pernah abdina kadintoh mungkin ajunan kento simular akatika dintoh jawab sareng Gusti Rasulullah apa tak tahu ban sahabat Sauban jarakar mayit sebeda di dalam kuburan resatiya bi Allah Ta'ala tepaan siksa kalabun siksaan sesangat naudzubillah kuburan kaisa para rabus teja alan cedek kamayit roson sikangan asalip kasih kacir asalip kasih kanan sakapina hewan siri-ciri kapi padongik
ke kapi ke mayit panika opo dari hewan siri-ciri akati olar kalapeng kala jengkeng ben sama cemah tapi jorajo hewan kain to singis krek ke mayit kain to pas katipon panapa jawaban dari Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sauban lau soma min yaumin lau soma haula'i min rajab yauman cek saking beda orang semateria tahu apa sesaari beuy neng bulan Rajab wa manamu min hulailatan benta asaren samalam beuy neng bulan Rajab ma'adzabu fi qabrihim yaktena orang retak kira siksa tinglah depak ka dalam tinglah depak ka dalam kubur. Tapi alhamdulillah para bustaja saya muljakin Allah Gusti Nabi pas adua akin dak ka mayit saya siksa ka ento kalaben sabab doana Gusti Kanjeng Nabi sampeuteun sareng Gusti Allah maka pas selamat bi Allah dari siksa kubur kalaben sabab doa aki sareng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad manggan guleben sambian mun kita oleh nyimpen samalem caocaan atangi benta oleh apa seteka kunco masa are ki kesempatan bekto samangken kini kak dinto ki bisa atangi tor jugenan ki bisa puasa sanajen coma saare panapa pole lebih hadirin saya muljakin Allah subhanahu wa ta'ala kainto kautamaan sebeda neng bulan Rajab salah terasa esena Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalaban singkat pamator engki kadinto penting Rasulullah eftikanin sareng Gusti Allah dek kalangi sampai ke di atas langit si nomor peto kapentingan sobung lain cuma kaangkui narema beban kawajiban narema salat seket waktu aslina salat kak dinto seket keng ontong Nabi Muhammad sampona buin sareng Gusti Allah seket salatan pastoron depak kalangi bedesa debuaki depak kalangi kaping 4 bedesa debuaki depak de kalangi kaping 6 kainto pas tapangki sareng Nabi Mo sampona apangki sareng Nabi Musa Nabi Muhammad sampean dari Kak Dimah dan kula Nabi Musa etikanin Gusti Allah kangkui narema salat abdina ben umat abdina seket salatan ada bu Nabi Musa Nabi Muhammad abeli pole ajunan mator ka Gusti Allah ajunan tak kira mampu umat abdina jorajo kak dinto tak kuat pon apa pole umat panjenengan Nabi Muhammad umat abdina kiteki bade ada buaki umat Nabi Musa kain to tengkina sabitok astah de erengak panika pak polo joraje mun umat Nabi Muhammad tareng tet pentet tenghi tet ceretet buja capi preng pentet tak demteng tengki keng benyaa lah anapa mun umat Nabi Muhammad mak jorajo lah polan otak benate semak hubungan na lekas nangkep mikir tak usah bitabit tulima re polan saja orang sedek pandek ni terpenter anak pencan kibur hubungan ateh ben otak semak mon kita kinga gula nikah kan betekian ben sambian sakone tenghi yang benih secek tekin lah nikah bekabit mikir karo tak pati cepet anapa otak ben ate jauh hadirin saya muljakin Allah subhanahu wa ta'ala saampona mator abeli pole Nabi Muhammad de Gusti Allah subhanahu wa ta'ala peparingin kurtingan gen maklema di budina sampai kare lema solatan alhamdulillah mon kes pakun seket dalam sehari semalam baulia ngarek gulawan Zambia
tak kira masuk ageng siarek la aden la usah uduk boleh, la usah tak boleh. Maria salat manggada boleh, la aden boleh. Cekun karo siapa napa panika tak depek setengah jam panika ampun depak wakton asolat po. Tapi untungnya umat Nabi Muhammad iparingin keistimewaan sareng Gusti Allah. Panapa keistimewaannya? Walaupun salat kainto lema waktu genjeren pakun tak korang seket. Sabab saben sasolatan oleh sapolo sasolatan sapolo. Dadi pakun seket genjerna tak kala deka umat Nabi Musa alaihi salam. Hadirin saya muliakan Allah Subhanahu wa taala. Selain dari perintah salat kainto malaluin malaikat Jibril cuma salat kainto seedikanin bi Allah taala kan kui Allah Subhanahu wa taala adebu langsung dek ke Nabi Muhammad saampuna Nabi Muhammad kainto edikanin sareng Gusti Allah salemah Nabi Muhammad dek keajunan epon Allah Subhanahu wa taala ka dinto kalaben debu tahiyyah ada bedebu penghormatan deremet saampuna debuna saampuna apangki sareng Gusti Allah Nabi Muhammad adebu at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah kainto tahiyyana ata besalama Nabi Muhammad ka Gusti Allah bi Allah taala ijawab katipun apa jawaban sedari Gusti Allah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Pas Nabi Muhammad matur benih namung abdi ka dinto seeke sesonakin salamet umat abdi ka dinto pole Gusti debuna Nabi Muhammad dek ka Gusti Allah pas katipun panapa debuna assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin saampuna kainto pas sateja para malaikat sateja hewan pas padanya seen kapi kalaban adebu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah saterosa sampai ke budi panika apa mak ngaturin sholawat ke Nabi Muhammad mak ngaturin sholawat ke Nabi Ibrahim polana Nabi Muhammad sebisa nyafaati kakulaban sampian seteja etunya ben ahe juga Nabi Ibrahim ben Nabi Muhammad andi gelar ulul asmi salainnya dari nabi dari sahabat engki kadinto andi gelar ulul azmi artinya katipun panapa nabi sing ngagungin kamulyaan mungku Allah Subhanahu wa ta'ala napa boleh salainnya Gusti Allah tak kirim salam tak kirim sholawat Allah Subhanahu wa ta'ala pada mau sholawat dek ka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalaben debuna innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allah ini kedebuna Allah para rabu setuju saya muliakin Allah Subhanahu wa ta'ala inti dari salat inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar salat ni bisa nyegede perkara si cuba ben perkara si pungkiran kalaben syariat Islam kalaben salat mun salat bagus kalakuan selain norok mun sambian tak gelem bagus lakona saking salat ki korang tepak panika panapa sitong dimin
pada sahabat panika acabi sedek ke Rasulullah, sampun acabi ke Rasulullah, bi Rasulullah tek tampanin sholli fa innaka lam tusolli, apa aja ngabaan abali boleh fa innaka lam tusolli, saungkuna baan reta apa jengje asolat boleh sahabat marin asolat acabis boleh ke Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah, sholli fa innaka lam tusolli, apa aja ngatibin abali tibin saungkuna baan reta apa jeng, artinya bejeng saya tak tepak, bejeng saya tak husuk, bejeng saya tak ninti solat Rasulullah, pas asolat boleh, sampun asolat telu kali acabis ke Rasulullah, pas bi Rasulullah itampanin, sampun itampanin bi Rasulullah, pas Rasulullah mulang carana solat setepak, supaya pertama bulang kalaban wudu, karena bila sampurna wudun solat tak bakal sampurna, manabi tak sampurna wudun solat tak bakal sampurna. Amolain kalaban solat setepak engki kak dinto kalaban ngadek caran orang asolat kento para rabu sedaja manabi solat epon Gusti Rasul separlo eten debi gulaban sambian engki kak dinto carana sabeluna kak into kotu positif katipun panapa alengki nabi saos mancing nabi saos kak into kotu kalaban positif. Pertama etoro dari soko kanan ben soko kacir cek berlebar gelu cek pek copek gel sakerana sakengkang, soko kanan ben soko sekacir nika cara pas nomor 2 emulain kedua kata gebir engki kak dinto kalaben penuh husuk, kalaben penuh husuk ngireng lampana Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Gusti Nabi atakbir engki kak dinto pol empolan kanan ben kacir loros ben ke Cina kopeng sedu ben sedua tak ngatas gelu tak mabegelu Allahu Akbar lancing takbir nikah encan ilmu tajwid telok horob menem kulina gerigi kenengan niat ika imah antara na alif lapal Allah ber'ron lapal akbar kaintot kenengan niat jadi mun pas ibito enggak kulina gerigi ni kan 6 Allahu Akbar ni kan 6 sebagian kayak lanjung dulu aleng-oleng polani tak lemah Allahu Akbar ingat kapal mangkat sabagian pandek gelu Allahu Akbar bejen apa sianiat jadi si sampurna derema ngala okoran siki buruk telo alif menem kulina gerigi ting lada pak takbir ika adim makan dengan takbir panika para busteja semul diakin Allah nika beda cara nah polana sabagian nika karodenin demaki salat tak ingki mun polan tak wajib panika kenco mas sunnah ben sopan boleh nika caran tanang sedua toncu tuting ben toncu tengah nengeneng diade nika pas toncu manis ben teken-tekan nengeneng dari baba polem-polan neng dari atas nika nih nah nika caran roy asan dekep tabun tanang sekanan sabe katelkotna resokna pagelengna tanang seka cernika kenengan mun la tepak ning kenengan nika sepak salpa nyaman ta inji engki mun la tepak ning kenengan eka ima se sabe panika cek tas ngatas cek bema sabe ning di atasna bocil keng enjan guru debuna guru panika polem-polan sekacir panika tompangagi kata lampona ate dadi orang asan dek udah kabeh ngetes resatan dekep senika dadi polem-polan sekacir tompangagi kata lampona ate anapa seakan-akan ate nika teket kaku tak bunjul
kangkui tak ingat ka bereng lah, tak ingat ka bereng lain menyitong ka Gusti Allah. Polanjeng kadang orang ngabejeng nika tingla takbir panika pas seborong sedeteng. Ngodiin komporongku. Mun pas katonon maring ibu jengin basan sa salat. Kadang mari takbir Allahu Akbar kuludukan. Tak oleh ngarek je. Pas ojen maring beda tade. Nika salbut makia salat cuma tak di otang fardu, tak di otang waktu, tak oleh genjeren lamun tak khusuk al khusuk uruhul ibadah, khusuk nikah dadi erona ibadah. Sebedeni lada salat nikah khusun gen gak di masa kader khusun tak mitong masalah 100 200 300 gen gak di masa kader khusun segenjer sareng Gusti Allah. Sareng Gusti Allah pas mulai bila mulai apor atakbir kalaben ngabes ke tempat pasolatan nunduk cak maturan cak lot ngalotin ke bere ke temur ke deje ke lao pakun ngolatin ke tempat pasoju dan mulai dari amulain sholat rekan kelu sampai lestari cuma beda waktu beda se tak ngolati ke tempat pasojudan nomor situng nalekana gulaban sampian engki kak dinto aruku kainto sunataki mon orang laki atau orang bini ngabes kapolempolan sidu ngabes kapolempolan sidua atau mon orang bini ikerah ngabes kapolempolan sidua waktona wakton aruku ngabes kapolempolan sidua. Pas nomor 2 engki kadinto nalekana kuleban sampian mau syahadat asyhadu an la ilaha illallah toncuk tuting abas atau olatin nomor 2 pas nomor 3 engki kadinto ngolatin de kapau sekanan ben bau sekacer nalekana ngolok salam sepertama assalamualaikum warahmatullah ngolatin bau sekanan assalamualaikum warahmatullah ngolatin bau sekacer lamun waktu asojud pakon ngolatin dek kakoncoon ilong panika teti sunnah panika para bustaja semul yakin Allah teti makroh kemah nyabe cak bacaan yang diada atau becem polan tako icongok tako du abid kok lariah siapa jeng opa mana teti menimbulkan kata khusuan teti pejauh le para bustaja semul yakin Allah subhanahu wa ta'ala ada buruk kaan sujada dalam salat nika waktona doa si paling isam betenin bi Allah Ta'ala panika beda dalam empat kenengan nomor sitong waktu ngadeg tepaan maca Fatihah pertama dalam Fatihah nika beda atina Fatihah ingki panika lafal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in pace mantapah pace husun insyaallah makbul bi Allah salat karena nang lafal iyyaka na'budu namung dak kaajunan Gusti abdina nyembah wa iyyaka nasta'in ben namung dak kaajunan abdina nyon tolong tada sesekening pentai tolong kecuali Allah subhanahu wa ta'ala nomor 2 waktu sesangat sampeuteuh bi Allah Ta'ala waktu nagulaban sampian aruku je ruka puru ni kesampurnan ruku tak onga gelu juga tak mabegelu cara ndere mau karena mun orang sehat andi penyakit mun sandi penyakit sabisana mun setandi penyakit hat sehat negu ka di bebekna tolang toot panikah ke di bebekna sekoni lepas aruku sedatara di antara na tengah cetak ben bengkong selorosa onga gelu taksa mabe gelu makro mone tempeng onga gelu angoan mabe gelu nomor 2 nomor 3 sujadan engki kadinto pakon pa abid patuma nina waktona asojud apa abid kong langkong sojud terakhir
dari salat sujud terakhir dari salat panika Pak Abid pas nomor 4 engki kak dinto waktu mustajab isa belunna ngolok salam fil alamina innaka hamidum majid pas anjuran dari Gusti Rasul debu dari Gusti Rasul pakon adua Allahumma inni a'udzubika min adabi jahannama wa min adabil qabri wa min fitnatil masihid dajjal pas ngolok salam mun bade sekapuru tor tidak ada ke Mekah Madinah bade tambahan tero tak tero ikan apa benyaan selede pak ke Mekah apa ki benyaan tak ada pak tero de pak wah teroi ke bela tero ting lamari ki puri baca sebelum ngolok salam maca solawat telo kali caipun keterangan orang semau sepanika bi Allah Ta'ala paringin tuli teka hajat ki odi depak de tanah seceh Mekah ben Madinah kala ben ngalakonin ibadah haji ben umrah sesampor mun semakin ki itotop jak rugo buru gelu apalagi gelu amalaki gelu pasti muka setor was mangkat was lekas tahi bantu pada tak hajat bi Allah amin Allahumma ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi ballighna nazuru ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi ballighna nazuru ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi ballighna nazuru baca teloka abareng ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi ballighna nazuru ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi ballighna nazuru ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi ballighna nazuru hikmah dari salat setumak nina salat seanteng ting aruku abid ting asojud abid mun parloh ngalak salainnya dari setelo kali mun bisa tambahi sampai petong kali otabe sampai 11 kali otabe sampai salekor kali otabe sampai ngalak 40 sit tung subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi keng pa bener jauh apa salah kulari berin apa jeng masjid sebedar iba benar langit benar atas bumi akhla gula menilim tabu orang saya sujud pak aja pangucap siapa ni kemata akhla makai ka amma subhana rabbiyal a'la wa bihamdiris subhana rabbiyal a'la wa bihamdiris subhana rabbiyal a'la wa biham salah tak salah beni jen semak si ke Mekah apa ni jenjo biris dinapa takbi sebenar subhana rabbiyal a'la wa bi takbiris takbiris panika para rabu seteja lamun khusuk penuh abid tapi mun ngimamin kabele gelu ke makmum mumpah ma abid sajen tibi tek kabele gelu nje cikerobu yonga nje de apa mari apa nje ketika kabele gelu tidak budi latihan torok dari sesakoni gelu ngalak petok nyaman petok ongke aki ke 11 nyaman 11 ngale ke selekor dibudin sampai depak pak polosit situng hikmat orang asolat tepak nomor situng mun solat tepak ngastete cuma nina tak suka susu nomor situng hadiah langsung dari Allah subhanahu wa ta'ala maka luar barokah maka luar waktu na sujud turun rahmat dari langit kau orang saya sujud saya tak tuli je
Seorang sa salat tak tuli ambu, orang sa salat se tak tuli mare. Etoronin barokah sareng Gusti Allah. Ana pesannya ma barokah? Al barakatu khairun ziyadatu khairin bit ta'ah. Seanya ma barokah panika tamben ala ko kabagusan. Ding ampun lastari asolat jendek budina kalakona nikah sajen bagus. Sebiasana sobuna telerak terak mangken ongke bek petengan. Sebiasan asolat tak berjamaah pas bisa berjamaah. Sebiasana iri hati pas beres. Seasala panika ngalakonin bareng selarang bi Allah pas bisa mikir kalaben oleh barokah. Kalakona jen bagus, lakona jen bagus mungku Allah nika nyamana barokah. Lain berkat mun rencan madura berkat mun berkat karo artena rekarena berseta ngangkat nyamana berkat nyangkol neng tempat pa kenyang de molena pa nyongkol nyamana sangkol. Ini kan nyangkol pa kenyang pa nyongkol ini kan nyaman berkat mon barokah panika situng kabagusan sajen dek budi sajen bagus. Nomor situng nomor dua hikmah salat setepak engki kak dinto mailangka sombongan. Contoh sombong ikala dari napa? Dari harta nyak benyan orang monjen soki sajen tapi mon artana tak barokah. Lamun artana barokah beni sajen sombong tapi sajen lampe sajen pelak bentoaki ka orang setaan di nikah tak ngeluarakin apa nyaman mailang kesombongan, mailang kaucuben, kasum'a karya kata kabur kalaben salat sesamporna. Pas nomor dibudi engki kak dinto made teng kecerdasan akal ben masehat beden mun salat sesamporna kong langkong salat malam panika. Para ibu muslimat bapak muslimin rahimakumullah panika pentingnya Isra karena anak pamak nganjuraki salat polan salat nika ummul ibadah korbina ibadah ka Allah. Mun salat bagus ibadah selain norok bagus nika mare bon make sekejak masalah Isra Mi'raj tambahan sakone takok rogi sing onjeng muncak sekejak gelu tangi gula taring lu gelun. Oke, panika para mustaja sik muljakin Allah. Mangken gula ban sampean bu ibu muslimat, bapak muslimin, pakun gula ban sampean sesoon ka Allah, tero ilmu barokah manfaat tinggi. Nomor situng tero andia ilmu se barokah se manfaat. Caran orang andi ilmu kudu ngaji. Mun tak ngaji tak kira andi al ilmu bitolab la bin nasab. Sianya ma ilmu panika kalaben sabab esare beni kalaben sabab beni sabab katurunan kudu ngaji make pasera make potran kiai kudu ngaji potran ustad kudu ngaji potran sampian seteja kudu mun tak ngaji tak kira ta masih tahu nih keng polan ngaji kula kan tahu keng polan tak ngaji tak kira ta tat ustad semulang ika ento keng polan ngaji mun tak ngaji tak kira tahu sambian senika kia pen polan ngaji mun tak ngaji tak kira ta bu debu nareng sepo sikone selambe karo jek kandi mak kadang apa conton de majong mak nyare laku monduk
Jereng pan benembun pada tolon na orang gunung nak nong beto keletak bing beng keno beto lekor. Mon kaber tak kira abudu beraso, mon beraso tak kira abudu ka. Arten mon potran orang alim pakun alim, mon potran deng budu pakun budu, mon apa doman kada panika tak ingki. Tapi jauh kebaik pedoman panika para rabu sedaja, panika pedoman siki buru ilmu kalaben nyare, benih kalaben sabab keturunan. Tat ustad saya tugas paning nyak benyankan pada putrana orang tani tak ingki pada anapa mak sampai tugas polan andi ilmu para rabu sedaja. Orang andi ilmu ni kan mulja tak mulja mungku Allah subhanahu wa ta'ala mun sampian tero andi ilmu potran panikah jeni kini ate sambian bu jani kini ate sambian ba pangaji mun ki beda umrah ki beda tunyana kurbanakin kaangkui mangaji potra sopaja tetri potra sesoleh ben soleh caran mun sampean tero andi potra sesoleh ben soleha tetireng tua nika andi kelakuan benimannya man seti kiai tetital ustad karo pada umum mah ring tuana atara kat ring tuan atapah ring tuana kenyeke di pereng se ekatroin hawa nafsu. Napa pertama mun tero ngakuna potre sesoleh ban sesoliha pasekut puasa mun bisa pas sampai setahun bisa tak bisa setahun sebulan bisa tak bisa sebulan seminggu kira-kira tak bisa seminggu teluare abid gel tak bisa seminggu teka akun sare tepak kalahiran aduh mon keng pagigir legendengku latololongku Jawa kemudian saya sekolah ngening piala ngening ringki norok tetina kana pah lodung sadung lodung tinggi tanya aki pasai biban ya le mak tendo eko lepas lagi kau stad biko eko malarat tak malarat mon kun karo ngening bintang di juara umum atau bengening piala karo bede pasar bu engkin apa punten tak keng ngening potran sambian tak keng polan setadok sepenteran boleh tak engki je saking bede sepenteran boleh tak kira ngening engkin apa punten pas bagian ini cuaki pasan tanya ngo imtihan malam benle arapa nah kon ngening piala eko beda tada doja juga cuaki mungkin garo-garo soonakin ka Allah oleh ilmu selai bulang aki dari ustaz dari kiai napa nikah terodeti ilmu barokah manfaat tinglah keluar ku laku tinglah berumah tangga ikalaku ilmun karo le ni kenyaman manfaat barokah ilmu barokah manfaat bisa beramal walaupun tak panggil ustaz tak panggil kiai sepenting beramal panika angun tongaki deka bentibi benda ka orang tua duaan ike pasa aki mun bisa bu puasa teka kunco masa ari sakalahirna engki mun pasa nika tada pasa ting malam pak gunting si napa boleh bulan Recep semakin jajan uta. Nomor 2 panapa lakon orang tua kangkui anyonakin anak engki kak dinto kotu soonakin ka Allah pertama waktu malam soonakin ka Allah manter teti anak sebarokah semuljah sebarokah manfaat di dunia wa dunia wal akhir maka tak matur pada soonakin ka Allah waktu malam soonakin pabanyak mon parlo kebayaki mal amalan na orang andi anak teroteti anak putri sesoliban soleha mon bisa pateha bu mon pateha nika benyan 300 telau
313 ting lamar mau seropakin ke aing pas paringakin ka potrana ngirim ka ponduk mau sagi tak bisa lanceng abid mun Fatihah make ngalak sepandeen maca bismil bacain bismillah berempa bismillah petongatos belung polo 6 mun bismillah petongatos belung polo 6 panike paringakin ka potrana insyaallah bekal cerdas bekal ngaulede ka ilmuna Allah subhanahu wa ta'ala papebelin potran etarakatin doakin ka Allah insyaallah ipatabuka sareng Gusti Allah make asla tolol salol tolol mak sakadin toh jering beuleun lipalipen beuleun cak becan tak gelem cekak sekali beuleun noles tak gelem ngening encan ka beureuh laon lek kolek sokon terata tak to noles tak to mah tak aranca tak aramu tak ngocak tak akemu dadi pahe nyanyi lagi lek kolek sokon terata tak tau nulis tak tau macang lek kolek sokon tarata tak tau nulis tak tau maca tak tau nulis tak tau maca tak aranca tak aramu tak ngoca tak ake tapi mun sangun nalet ngulet terlebih bun tinggalok salam tinggal mulia atau betul yang lamang kata Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh beni wabarakatuh lober lemai lober saboloe mun salam cek kebain mainan mun terus salamet dapotrana cek tau apa cek tok bunto lain panika mak terus salamet para rabu stage hadirin saya muljakin Allah subhanahu wa ta'ala pas nomor dibudik tetireng tua panika cek sampai cer paleburnya de kain potran akati semangken panika salametan ilmu na potra potrena para pancingan setuju seselama ajar bedeng kadinto salamet pas maraburu guru marabu kotoko masyarakat maraburu guru ngaji marabu para pancingan setuju panika termasuk arah solen potra potrena para pancingan setuju sebedeng kadinto malar mantel ilmu na epateti ilmu barokah manfaat fid dini wad dunya wal akhirah pas boleh katipun panapa kula ben sampean setuju panika akati samangken kani kadinto nyoon barokah doa de setuju na para rabu kadinto kaangkui potra-potre kula ben sampean kainto ilmuna bi Allah taala panika bisa kaangkui ngamala angontongakin ka Abang TV angontongakin ka orang tuana angontongakin ka umat Islam seluruh alam ingki kadinto pertama cek sampai cangkolang kaku cek sampai cangkolang kakuru montoro ilmu na guru ni kabarokah manfaata ingki kadinto cek sampai cangkolang kakuru cek sampai nyaci nyaleh kakuru nyoon barokah doa de kaku mon beda pengajian neng bunaje pangade pak awal panika sopaje oleh barokana ulama panika mon beda pengajian kati semangken nih rabu sampean nyoon ka Allah ya Rob nyoon apa tetiaki anak abdina Guste padena ben kiai pasera ben kiai Muhammad Samsul Arifin upamana padana ben kiai Sayyidinur Rahman upamana ataba ben kiai pasera serabu ka into niataki dalam atena insyaallah bi Allah bekal esam betenin panika papotro palebur ka Gusti Allah
panika beda sitrong santre panika kek lebur ting lebih orang mulang panika seneng andi bini keng kita ngakui potra pasti lah paleman rok jalan ngocak le kok macek seneng ngaka kiai semulang ningi pengajian role dek rem setero andi ayah ikuah ya mayu ka acabis ka kiai mayu laku apa sih kebayatorator cereng tandi wayu nyari kaju ketiting dapat laku nyari kaju silake nyari kaju pekol sebini esoon atoraki kathelem atorakin ka kiai sampun ada pak kiai assalamualaikum kiai waalaikumsalam bandul engki ben siapa bandul ben keluarga kainto keng tero habis kainto tak kekuin torator sepatot apa dia oleh naben oleh kaju kainto aduh alhamdulillah nyain cek puto nak kaju jadi kan kok taklim sempat senyum ruah ketiban oleh kaju ya engki kento menteri terima bi Allah berkata umur berkat anak potona yu tak kak dintok ya abdina tero andi turunan lu ya manter ba ni pareng natuli andi siki anak dadi anak sesole ben soli apek teka guru sampun kento para sedeja hamil sampun hamil depak wakton lahir pana peting lahir benini sakoni lemak sekalian lake kapi abid ampun lah depak wakton ni mareen abid hamil pole ting hamil pole lahir lake pole lemak pole la sapollo abid lahir boleh lemak boleh la 15 abid lahir boleh lemak boleh la 20 seterakhir lahir boleh lemak lake pas kena sekemi ambu jela ke boi la oleh lemak lencakkeun mak lemak kalau ben barokana guru ting ampun oleh sekemi pangatorin guru saya habis sekarang. Assalamualaikum waalaikumsalam napa ben marabu kacompok nyona barokana kento nyona duakin berempa lah potran ben alhamdulillah ampun cokopan sekemi kento peroben laki ya alhamdulillah rabu kiai ketelema santri panika patilir cabis torok dari sewa tua ni cabis kepi ke guruna sampun lastari kadinto para seteja depak waktu ngaji seteja alhamdulillah pangaji seteja pas sampai dadi potra sehafidul Quran alhamdulillah orang hafal Al-Quran ijamin bi Allah Ta'ala ngangkat ke keluargana sapolo lebele si ampun mesti masuk neraka bekal selamat bi Allah kala ben barokana andi potra andi keluarga andi bele si hafal Al-Quran alhamdulillah ula alhamdulillah hafal lukelun bendi budin tengah tak tahu sekali tak hafal sekali banyak tong gila banyak alhamdulillah potra-potri guliban sambian parengna dadi orang sehafal Al-Qur'an sehafal sing amalaki hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam andi ilmu barokah manfaat fid dini wad dunya wal akhirah sallu ala Muhammad tore maca dikiran sedikir kainto esena maturaan keng gula tak apal usah maca buku la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salatullah pakompak kelu la ilaha illallah
la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salatullah ngagungi potra sepon tibasa sanajan tedung beni tak mandrasa mon potran laraja pas lako tedung malolo beni keng tak nyaman ras saking todus seabele dosanya tanah saking abele la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salam nakana mungkin pon raja akal sanajan ni keni la minta malah tahu ka ada boleh nakana mungkin pon raja akal sanajan ni keni la minta sabab tak ngening dari waktona banyak tak ende kasapo banyak tak ende kasapo beda tada dikeretore la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi tullah banyak tak ngireng lalam penakuru lamun itekan banyak seburu pon ngala model se alos ning nyare se alos tor se ko tanda ke sejeleng ngucap poron polan ngon sejel banyala model se alos ning nyare se alos tor se la ilaha illallah ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salam banyak senolak karep paring sepo polan sebini tak pateh lem koros usaha jemu polan koros tak pati lempo jawab mungkor ngocaknya lato polan te kening gibekato jawab mungkor ngocaknya lato polan te kening gibekato la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salatullah banyak sengala karepati bi ting nemo se cocok adu pastang endi tak ngening eleni lain arwah ting latebe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un pas tepak kasetua la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur
ulullah alaihi salam nyare cucuan teng talenteng teroli areng seles nyare cucuan teng talenteng teroli orang seles kalako na dingnya lo ding le ole na tapaka se selting la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salatullah sallu ala Muhammad. Hadirin saya muliakan Allah subhanahu wa ta'ala, sekiranya sekadin to waktu sibi saya toraki malar manter papona pa saya toraki kainto benya bener mungku Allah subhanahu wa ta'ala ben bisa ngamalaki dari abe kaula sarang para pancing stage ben dari keluarga ben anak foto peten kaula stage ben malar manter sarang Allah apa kalakuan siskalero mungku Allah manter bi Allah isabora zahiran wa batinan. Akhirul kalam hadanallahu wa iyyakum bima fihi salahul islam wal muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.